bulima wethu naluqikelelo lwemozulu ngokuhlwa nje ndingatsho ndithi uyabongozwa into bawuqaphele kaloku la meko yokulwatyuza kwamaza uqala phaya eGeorge kuyakudika phaya kunxweme lwaseMpuma Koloni kanti ke ngu30% wamathuba emvula olindelekileyo kunxweme olusemanzantsi kungenjalo ke lithe ke rholele ngamafu obukhulu becala kwindawo ezisempuma ngokunjalo nakwindawo ezisentshona ngomso ke mbukeli sabonto ba noko akho mvula zilindelekileyo kwindawo ezininzi zelizwe ngaphandle nje phaya eBhayi eMambozana lisatheke rholele ngamafu izulu phaya eMpuma Koloni kwindawo ezikumntla mpuma welizwe ngokunjalo nakwimimandla esentshona Amaqondo ke wona okutshisa sibonisa into ba kuthande noko ukuba bubanda phaya eCalvinia ngokunjalo naseSutherland ukuyotsho eVostile kanti ke noko Amaqondo athande uthathisa uqala phaya eMonti ngokunjalo naphaya eSajonisi lishumi phaya eThekwini ngelixa silindele 11 degrees empangeni naseRichards Bay phaya kanti ke kuyabanda uqala phaya eMkhungundlovu ngokunjalo naseMnambithi ePitoli silindele isithathu ngelixa isisihlanu phaya ePulukwane ngu13 degrees ePhalaborwa kanti ke ngu12 ofudumeleyo nje kakuhle eMusina xa sihlabela mgama sijonga ngomso lihle izulu kwindawo ezifana naseMusina ngo24 kodwa ke sabonto bamaqondo athande uba phakathi kwindawo ezininzi kuyabanda ke eKomani liqhaqhazelisa amazinyo ngesithoba kamnandima wethu.